Esta historia comienza en un lugar secreto, oculto en un bosque. Ese es un pitufo. Lo llamamos Tontín. Y esta es nuestra aldea, donde hay un pitufo para casi cualquier cosa. Como donista. ¡Hola! ¡Toma un regalito! ¡Ay, pitufo crédulo! ¡Eres tan crédulo! De hecho, quería darte este. ¡Wow! ¡Gracias! Él es fortachón. 9 y 100. Y por aquí está... Ahora lagartijas con un solo dedo. 1, 2, 3. Les presento a Pitufo Nerd. Disculpa. Lo siento, filósofo. Fue broma. Pitufo Fisgón. Vaya, ¿qué pasa por allá? Pitufo Paranoico. Ganador. Perdedor. Pitufo Carajo. Carpintero, vanidoso, labrador, pintor, panadero, mago, buzo, policía, terapeuta. Sufro de pitufifobia. Incluso hay un pitufo come mesas. Sí, nosotros tampoco lo entendemos. Y luego estoy yo, Papá Pitufo. Yo estoy a cargo del lugar, pero esta historia no se trata de mí. O de Tontín, o de alguno de ellos. Se trata de la única chica en la aldea, Pitufina. ¡Hola, lavandero! ¿Qué tal, Pitufina? ¡Hola, chicos! Pero eso no es lo único que distingue a Pitufina. Ella fue creada por el malvado hechicero Gargamel, usando magia oscura. La hizo con un poco de arcilla. Ahora ve y encuentra la Pitufia aldea. Por suerte, yo también sé algo de magia. Pero seguía habiendo un problema. Su nombre no nos dice nada acerca de ella. ¡Los cálculos! No nos dice quién es, ¡Tacones! ni lo que hace. Entonces, exactamente, ¿qué es una pitufina? Bueno, voy a ser franco. Es una pésima pastelera. Veamos. Pitufina. Pitufina. No hay nada. Bueno, pitufina es la combinación de pituf e ina. Pero, ¿qué es una ina? Sí. Pitufina, pues, es Es lo máximo. Es hermosa. La criatura más gloriosa de la tierra. Sí lo eres. ¿Pitufina? Oh, lo tengo. Esa es una de esas preguntas existenciales que jamás se responderá. Ahí está. ¿Creen que me haya oído? Entonces, ¿qué es una pitufina? Nadie más que ella misma quería la respuesta a esa pregunta.